2025 kum December tha ni 9 ni, Nipi aw ni ni ni, nisim tha an pan i thalakna tu Lai Thiangtho mun Sawltakte a lian 2 a no 36 pan 47. Tua ahi ciang Israel mite khempeuh i telthiang tu thu in, hih Jesu thinglamteh tungah na kil uh pa sia Topa le Messiah tua Pathian vawhsa ahi hi, ci hi. Tua mihingte in hih thu a za uh ciangin nasiatakin a thin uh ngim a, Peter le sawltak dangte munah, Suapuite awng, bang law tu khu ziam, ci uh hi. Na mawhnate uh hong kimaisah a, Pathian i tel Tha Thiangtho na sanna tu in, note khat simin na mawhnate pan kikhelna na un a, Jesu min tawh tui kiphum ta un. Bang hang hiam cihleh Pathian kamciam sia, no le na tate le a khualana ah a omte a tu in a kivawt hi a, tua ciangin Topa Pathian i ama kungah a samsa khempeuh a tu ahi hi, ci hi. Peter in amate tungah zolna le hanthotna kammal tam mahmah zang a, hih mihing sehsolte i thuah tu dan pan suahta ta un, ci hi. Mihing tam mahmah in a thuson um a tui kiphum uh hi. Tua ni-in mihing 3000 bang pawlpi sungah kibehlap hi. Amate in a hun neite uh sia sawltakte tung pan thusinna in zang a, kipawlna sung pawl an nekkhopna le thungetna sungah kihelteh uh hi. Na lamdang laknate le a lamdang tam mahmahte sawltakte tungtawnin kivawt a, hih thu hu in mihing khempeuh in lamdangsakna tawh kidim uh hi. Thu umte khempeuh in kithawl va diamin a neisate khat le khat kihawmin omsuah uh hi. Amate in a neisate zua a, mihing khat sim i a kitangsapna bangbang tawh kizui-in a sumhawm uh hi. Kipawlkhawmin biakinnpi ah nisim kikhawm uh a, lungdamna le kiniamkhiatna thin tawh inn ah an zong nekhawm uh hi. Pathian pawhin mihing khempeuh i diksakna zong nga uh hi. Topa in nisimin ngupna nga mihing amate pawl sungah behlap hi. Topa in nisimin ngupna nga mihing amate pawl sungah behlap hi. Sawltakte a lian 2 a no 47. Pawlpi i hihna. Nitak sang 1 khuahun phat laitak ka innpam Sudanese innkuante tawh lam ka siau khawm uh hi. Amate i inn mawh pan mi pawlkhat i biahbiah vawtna le lasakna aw ka za uh hi. Ka kitholpui nupi khangno khat in lamdang sa-in a inn nai-ah pai-in a aw ngai hi. A innteekte in kikhawm tuin hong sam hi. Tangvalno khat sia tui kiphum tuin tuikuang sungah ding a, a mawnate pan mawhmaina a ngana pawla-in Jesu nungzui tuin ki-ap hi. Ka innpam leitualah ngupna nga tetti panna khat ka za uh sia, a lamdang mahmah hamphatna khat ahi hi. Ka innpam ah amate sia pawlpi khat ahi hi. Jesu in leitung khempeuh ah pawlpi phut hi. Vantung a ka toma in nungzuite tungah Tha Thiangtho hong kipaisah tuh a, amate sia leimong dong ama tettite ahi na tuson hi. Ama in tha thahatna tawh thuhilna le hilna pia ahi hi. Thakhat thu in Pathian in nisim ngupna nga mi amate sungah behlap hi. Eite zong i omna ah i upna nungtasah a, Topa i ei a tu hong vawtsah nate midangte tungah sonna le ama pawlpi i hihna tawh Christ i pawlpi phuna sungah i kihel thei hi. Ama in mawhmaina tu le tawntung nuntakna ngana tu-in ama nuntakna hong pia-in a thokikte i hi hi. Ama in tuni-in ama pawlpi sungah midangte a tu koi bangin siamtu ci hong hut uh hi. Bang lampite tawh Pathian in Jesu bia-inn sahna tu hong zang ziam? A tamzaw bang vawt tu ni ziam? Ka it Jesu awng, nisimin pawlpi sungah mihing nong belap hu in lungdam ing.